Võistlejad, vette. Kohtadele, õlg peab vette minema. Ja tahaks kuulda ergutust aplausi, sest et vaiksiks olete jäänud hea rahvas. Hakkate väsima, tundub mulle nii. Elagem kaasa nendele! Ja Külli Tootsi siin võtmas siin vahetuse võitu. Mõne hetke pärast on teada ajad. Kutsume välja järgmise vahetuse. Rada 1 Marge Sinimets, Rada 2 Raili Frientaal, Rada 3 Piret Krampe ja Rada 4 Virge Õismäe.